Adong angka pariban muba, tonggo pasahaton nami mana tau aksihon na naeng manonton do. Gabe tulang. Mauliate. Mauliate ma di hamu, olo, ate nami, tulang nami, Butarbutar, diingot hamu do. Ima na laho lagu permintaan. Jadi di anakku do parumaenku. Naeng ro angka pariban ni omakmuna. Di na laho marlas ni roha hita sadari on. Ima tutu. Nah, jadi pinta ma bapatua. Jadi ima di hamuna parmusikna. Gabe, Bang. Ala naeng ro ma hami ima pariban ni hasuhuton. Olo. Na mangalap boru Butarbutar. Na laho mambahen hasilas ni roha. Baen damang ma jo. Alana anakkon huboto do nian. Apalagi parsibolon, angka pargitar do. Hidup pargitar i. Ayo masuk. Dipodo hau tubu di dorotan, tangkas ma iida sian na daoan. Holan mamereng halak na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Husungkun ma baritamu, baen na halak on na daoan. Pago si doli ninggal ma ahu. Husungkun ma baritamu, baen na halak on na daoan. Mago si doli ninggal ma ahu. Jogja si doli pargitar na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Ambil dua tolak kiarga, ai ho do sipanggoda rohangki. Jogja si doli pargitar na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Ambil dua tolak kiarga, ai ho do sipanggoda rohangki. Jaka memang tentu dirina, sotung songon ahu ma ia, binahen ni si doli panggoda. Jaka memang tentu dirina, sotung songon ahu ma ia, binahen ni si doli panggoda. Bere bibit binahen ma ia, uli ni hai bolo dapotan. Ai molo poltak, jauh dan tulang, dua tutor, batu matumbang. Ai molo poltak, jauh dan tulang, dua tutor, batu matumbang. Ahu ma sada si doli partandang, idang ma santai balukku marga. Sian sopak baru di ulis ni dali, humosingkosing ndang marsoan. Sian sopak baru di ulis ni dali, humosingkosing ndang marsoan. Oke. Di tingki on, angka baoa na sipatikon. Mangalahona, elok na sibak, dalam maralo, dua dapatan, ai ndang tanda be, na mariboto, dohot mardalan, masitiopan. Magoda di tingki on, angka baoa na sipatikon. Mangalahona, elok na sibak, dalam maralo, dua dapatan, ai ndang tanda be, na mariboto, dohot mardalan, masitiopan. Horas, horas. Horas. Nami Parlindungan Simanungkalit. Tangkas bereng hamu. Boru, boru Barat. Parroha hita. Songon i pe di haroro ni angka inong, tu hamu inong uda. Las ma rohamuna da. Ima tutu. Mauliate ma. Hagabeon ma tu joloan on. Mauliate ma amang tua nimu. Mauliate ma. Ompu aha tehe nangkin? Erwin. Erwin. Ompu Erwin. On ulaonta on sonari ndang Herbin, Erwin. Ulaon las ni roha. Las ni roha do. Huboto do ito di angka pardalanan ni ngolum na sangka na salaon. Iya. Huboto hami do. Pabereng-bereng hami do. Songon dia parngoluonmu, baik di angka kekeluargaan, di ekonomi. Alai nang pola sai patuduhon i ito, las ma roham. Nunga boi be berengkon nuaeng. Mangalap boru manjalo pasu-pasu. Martangiang ma ho. I do. Jadi unang sai tumatangis so ito da, hami pe, aha pe nangkin hami angka hula-hula. Mauliate ma. Gabe sai jongjong nama hami. Inang i sai tangis boru nami hubereng hami, hami pe ndang semangat be da manongtong. Tarsongon i pangidoan nami ito. Jadi di ulaon nami, di ulaon sadari on, asa denggan, asa tulus ulaon ni sadari on, marlas ni roha ma ho. Pos roha ni tulang. Ala nunga dipatudu Tuhan i tu ho ulaonmuna sadari on. Jala nunga dilehon Tuhan i di ho naeng basa-basa. Jala nunga marpahompu sian boru, marpahompu tama miangkon ma, humangatop ma muse bere on. Dililiti andorna, asa marpahompu sian boru, marpahompu sian anak. Songon i ma ito da. Laos songon i ma tu hamuna. Di keluarga besar Naipospos manang Simanungkalit. Tarsongon i pe na boi tarbuat hami nangkin. Songon hata situatua ma dohonon nami, sititip ma inna sampang hodong, las ni roha. Songon i pe na boi tarpasahat hami, tulang dohot tulang nami nangkin, hula-hula i Lumban Gaol, songon i do angka sauduran. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Partingkian on pasahat hami ma tu hamuna amangboru. Dos be roha ni raja i saluhutna ate, angka hula-hula nami. Iban nami pe, tung apala tangkas do hujalo hami saluhutna di balga ni pambahenanmuna tu hami. Asa dohonon nami ma songon didok natua-tua, bagot na marhalto niagatan di robean. Horas ma hami raja ni anakkonmuna manjalo. Marlipat ganda ma singkat ni na mangalean. Emma tutu. Antong raja nami, tung songon i pe hata sidohonon nami, hata mauliate tu hamu saluhutna. Sidok boti ma hami tu raja ni hula-hula nami Butarbutar. Mauliate ma, dos ma rohanta ate. Baen ma sitio-tio i, laos padao ma tu hasahatanna i. I do. Horas, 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 horas. Gabe raja nami. Jadi di hita angka hulahula na marhanggi, adong do hata na martua mandok inna, tinampul na holan toru, bontar gotana. Na mardongan tubu do hita di ulaon on, nang pe asing marganta ate. Jala hami do parjolo, hami do mangkatahon, Pribadi. Gabe. Jadi di hamu na bona ni hasuhuton. Gabe raja nami. Di naung jongjong hami di pogu ni alaman ni i ma sibaging tumungon. I ma di siala na manjalo pamasumasuon ma bere nami sian bagas ni huria ni Tuhanta marhite naposona i. Di las ni las roha nami, diboan hami do songon parbue pir di hamu na bona ni hasuhuton. Asa adong ma hata situatua mandok, asa tintin ma tinopa godang paluna. Tung songon i pe sipirton di na boan hami tu hamu na bona ni hasuhuton. Amanta Debata ma na manggohi pasu. Emma tutu. Asa. Gabe tulang. Andorang so hudokkon hami hata ni sipirton di na patangkason nami. Mauliate. Ro do nuaeng boru nami dison. Mauliate, memang sian na sogot ro do tahe te. Ndang ro. Ada wa do, songon dia do. Uli ma roha ni raja i, aha do na ro? Adong do na ro nion. I ma. I do. O, gabe ma. Songon i ma, na manuturi do hami da amangboru. Gabe tulang. Olo. Pos do rohanami. Hombar di gokhon di joujoumuna. I ma tutu. Nunga sahat hami, i ma marhitehite ulaon las ni roha di na manjalo pamasumasuon parbagason. I ma sada ianakhon manang berenami. Anggiat ma tutu gabe keluarga Sitirion jala marhite las ni rohanami. Huboan hami do boras sipir ni tondi. Parhitean do hami mangido anggiat songon goar hita ho, anggiat pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. I ma tutu tulang. Pir ma tondimuna saluhutna, julu-julu ma nang angka pangkuan. I ma tutu. Hombar di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i ma berenami. I ma tutu tulang. Anggiat ma tong ari na mangihut on lam ditambai Tuhanta di hita saluhutna, tarlumobi ma di pengantin na dua, tu angka ari na mangihut pasupasuna na godang i asa. I ma tutu. Anggiat sonang so haribu-ribuan di angka keluarga saluhutna. Laos huboan hami do songon sipir ni tondi, songon las ni rohanami di apala tingki on, parbue pir asa dohononnami ma songon nidok ni na matua i, asa sititi ma sihompa, huduk do tong holes ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami sipir ni tondi do hamu di apala tingki on, tung Tuhanta ma na mamboan pasupasu. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu hutian Tigaras. Nunga sahat ulaonta di apala tingki on, leleng hita mangolu jala gabe saur nang tu parhorasan. Asa baen ma jo. Laos padomu tu Mauliate ma pargonsi, ale pa, boha do songon na paralo, setel jo otik. Alani amangboru, hupasahat hami ma laos sidohononmu. Mauliate ma tulang. Jolma paradat. Di na ro ho mandapothon raja ni hulahulam, i ma hulahula na marhahamaranggi nangkin Simanjuntak, Hutauruk, Hutauruk do? Pakpahan. I do, Simanjuntak, Hutauruk, Pakpahan, Sihombing i do tong. Parjolo hami sudena na marhahamaranggi. Holan Sihombing do nuaeng na adong dison. Titip salam paboa hamu tu angka raja ni pamoruonnami. Gabe jala horas. Singkop do hami sude pomparan si Raja Sorang dison nuaeng. Ate amangboru ate. Gabe tulang. Gabe ma. Pos roha ni raja i. Olo. Jadi hombar di haroromuna, di uli ni rohamuna, las rohamuna. Mauliate ma. Hami las rohanami. Nangkin hudokkon paradat do hamuna. Molo pe ro hamu patuduhon holong ni rohamuna marhitehite haroromuna, ndang holan i. Gabe dibaen hamu do angka sipalas rohanami, marbungabunga tangannami. Asa songon i. Tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Asal ma sahat elek hita sai sahat tu tujuan. Anakkon do haoraon nia. Ai tung so boi pe au inna marlian marjam tangan. Tarsongon dongan-dongan hita marseda marbellian. Alai sude na elek hita denggan di hahurangan. Anakkon do hamoraon nia. Laos so taringot labe angka dongan, ndada pola marsak disi. Alai anakkon hita ndang jadi hatinggalan sian dongan magodang na i. Gogo pe mansari arian nang bodari, laho masikolahon gelleng i. Na ingkon do sikola di satimbo-timbona, singkop ni na tolap gogok i. Marhori-hori pe au inna tu dolok tu toruan. Marhua. Mangalului ngolu-ngolu di na boi parbodarian. Asal ma sahat elek hita sai sahat tu tujuan. Anakkon do hamoraon nia. Anakkon do mandala binatangki. Ro do sian luat na dao i. Dongan na patokkon, ho ito na uli lagu. Ura na bolas bersuruk do i. Kamaru-maru humous do i. Ura na bolas bersuruk do i. Haba-haba humous do i. Unang gulung di arta siaran. Unang cinta di rupa siaran. Ai arta na sinari do i. Ai rupa pe na hona meam do i. Ai arta na sinari do i. Ai rupa pe na hona meam do i. Bagot na marhatoto manegatan di robean. Horas ma hami raja ni anakkonmu marga Simanungkalit manjalo na binahenmuna. Tung tangkas ma tong itambai Tuhan di hamu singkat ni na mangalehon. Emma tutu. On pe raja nami, sahat ma solu tinogu tu bontean, nunga sahat ulaon on denggan simpul di bagasan las ni roha. Sileleng hita mangolu sahat tu panggabean huhut nang tu parhorasan. Emma tutu. On pe pinasahat ma tu raja i, raja i ma mambuhi ulaonta. O, buhan nami na mate. Olo. Parmusi. Gabe ma. Baen ma gondang situatua i, las padomu ma i tu hasahatan. Horas. Horas. Ema. Denggan. Bapa. Iya. Horas, ema. Singkap-singkap jalo hita. Angka boru i. Parbue pir ma on di raja ni pamoruon nami, pinompar ni hita PGM. Hasibuan. Punguan Guru Mangaloksa. Boru Panggabean. Boru Panggabean. Dia so pasahat tu so? Dia do. Panggabean Hutagalung boi manjalo i. Apala haroa. So pasahat. Parbue pir ma on di boru nami, boru Hutagalung. Dia so? Pasahat hamu ma tu amangboru i. Sai diganteng-ganteng si. Parbue pir ma on di raja ni pamoruon nami, Huta Toruan. Huta Toruan, Lumban Tobing. Lumban Tobing mandok Hutapea. I do. Parbue pir ma on di bere nami. I do, alai anggo isi marmut ho ma manjalo i, berena do i. Parbue pir ma on di ibebere nami na hudapothon hami di luat on. Songon i dohot hulahula nami raja i Sianturi, tulang nami raja i Siburian, tulang mangihut nami raja i Purba, bona tulang nami raja i Siregar, nang songon i raja ni dongan sahuta nami na huboan hami sian Duri. Nangkining raja ni amangboru. Tung tangkas do i digunti angka nantulangmuna. I ma tutu. I ma parbue siribur-ribur, parbue pir. Asa dohonon nami ma amangboru, songon na nidok ni natuatua sijolojolo tubu i. Asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna raja ni pamoruon nami marga Simanungkalit. Lojolojo ma nang di angka pamoruon. I ma tutu. Nang pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangboru. Mauliate. Amangboru, somalna memang jagar-jagar sahat do memang tu hulahula Sianturi. Jadi di hamu amangboru Simanungkalit. Gabe. On do tutu hami hulahula ni hulahulamuna. I ma tutu. Sianturi. Songon mamboan parbue na pir, asa dohonon nami ma pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ma lojolojo ma nang pangomoan. I ma tutu. Pasuna, i ma tutu. Pargellengon nami marga Simanungkalit. Nang pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna raja ni pamoruon nami marga Simanungkalit. Botima. Malpu i. Tangkas do huboto hami nian, molo didok hariara bonana, hariara ma nang dangkana nang bulungna. Molo Hutabarat sian Duri nangkaningan, Hutabarat do tong na sian Jerusalem, dohot na adong di Sungai Priok pe ma bersekitarna. Kantor nami, hulahula ni pamoruon nami marga Simanungkalit, baen damang ma jo gondang mulamula i. Asa husomba hami ma jo amanta raja inanta soripada, na liat na lolo na di inganan on, tarlumobi ma i amanta Debata na martua i, asa dipasupasu ulaonta di bagasan tingki on di bagasan dame dohot holong ni roha. Baen damang ma gondang sombasomba i. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Mauliate ma tulang. Tutu hujalo hami gondang mulamula dohot gondang sombasomba i. Nuaeng pe hupasahat hami ma partingkian on. Mauliate ma. Mauliate ma. Rombongan raja ni hula ni hulahula nami. On pe nuaeng ro ma hami laho manomba raja ni hulahula nami, hulahula ni Ambangan Hutabarat dohot rombonganna. Baen damang ma jo gondang somba i. Songon na mantap baen hinsa. las roha nasida. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, gabe, gabe. Sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Jolo tinipis sanggar, o dongan-dongan, lobeng huru-huruan, o dongan-dongan. Jolo sinungkun marga, o dongan-dongan, asa binoto martuturan, o dongan-dongan. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Cari-cari sampulu, o dongan-dongan, marsiganjang-ganjang, o dongan-dongan. Dison hami na tolu, o dongan-dongan, molo hami marsantabi, o dongan-dongan. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Napuran tano-tano, o dongan-dongan, ai marsirang gomang, o dongan-dongan. Adat tapadao-dao, o dongan-dongan, hita i marsigomgoman, o dongan-dongan. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. RT di RT, sibusu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Surlele, surle, surle, surlele, surle, o inong among e. Surlele, surle, surle, surlele, surle, o inong among e. Napuran tano-tano, sai rangkit ma inang marsirang gomang. Adat tapadao-dao, hita i ma inang marsirang gomang. Surlele, surle, surlele, surle, o inong among e. Surlele, surle, surle, surlele, surle, o inong among e. Sahat, sahat di solu, sai sahat inang na tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat inang tu panggabean. Surlele, surle, surle, surlele, surle, o inong among e. Surlele, surle, surle, surlele, surle, o inong among e. Mangolu, sai sahat ma inang tu panggabean. Rege-rege dainang. Tartukar, tartukar on ma ho ito. Rege, rege, rege. Tartukar, tartukar on ma ho ito. Rege, rege, rege dainang. Tartukar, tartukar on ma ho ito. Rege, rege, rege. Tartukar, tartukar on ma ho ito. Tangan dohot jarinya, ujung dainang. Salah hita. Maumere. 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 Mere, mere totik ate. Baen ma, baen ma. Ina ma. Putar ke kiri, Donaris putarlah sekiri, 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 dan sekiri, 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 sekiri manis. Sekarang kanan, Donaris putarlah sekanan, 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 dan sekanan, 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 sekanan manis. Sorong tu jolo, Donaris soronglah tu jolo, tu jolo, tu jolo, tu jolo, ulang jolo, tu jolo, tu jolo, ulang pajolo. Sorong tu pudi, Donaris soronglah tu pudi, tu pudi, tu pudi, tu pudi, ulang pudi, tu pudi, tu pudi, ulang papudi. Enak ke atas, Donaris putarlah ke atas, ke atas, ke atas, ke atas, dan ke atas, ke atas, ke atas, ke atas manis. Sorong ke bawah, Donaris soronglah ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah, dan ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah manis. Maumere. Iya. Waktu ginjang tu toru. Tusi nama. Mauliate ma, jumolo ma jo hamauliatehon hami di saluhut pambahenanmuna nangkaningan, nga tangkas huida hami. Ndang hata ninna, hubereng hami dohot mata kepala sendiri. Ima di hamu parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Di bagasan tingki on simpulan nami nama di dokter nami. Gabe, gabe. Asa tinamu ma aek tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Ima tutu. Cincin permata Inkarurata, sampe dohot na dohot sirang. Selamat tinggal di hamuna dainang, selamat jalan ma di hami amang. Horas, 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 horas sude. Nami manjalo pasupasu pardongan saripeon sian tongatonga ni huria ni Tuhanta marhite naposona. Di bagasan tingki on raja nami, Laho marsipanganon ma hita, sintudu sipanganon dohot bagori hupasahat hami dison. Didok na tua-tua, sititi sigompa i na golang-golang ma tong pangarahutna. Tung songon on pe rupa sipasahatonnami di jolo ni hula-hulanami marga Hutabarat, Tuhanta ma tong na manggohi pasu-pasuna. Asa dohonon ma muse songon na tua-tua, sahat ma solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga saut ulaon pamasu-masuon ni anakkonta tu joloan ni ari on, anggiat marrumah tangga na denggan, leleng hita mangolu sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Sidok boti hami rajanami, salangkopi ma. Gabe jala horas. Nga boru sian na marhahamaranggi, parmedan. Dia, dos rohamuna, sada dua na ro. Dengke tu pospos boru bere ibebere, tacakup ma sada i. Pasahat. Pospos boru bere ibebere. Nga be, bere ni suhut. Bere suhut, nga dia, bere ni suhut i. Lean hamu jo, bere ni suhut, nga dia. Unang gabe nona siang-siang, bere ni suhut. Hipas hamu hudapot hami, hipas do nang hami hula-hulamuna, marga Hutabarat na ro sian Duri mandapothon hamuna, marlas ni roha hita di bagasan tingki on. Jadi songon i do di ho boru, nang di ho hela. Di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu nangkining sian Debata marhite naposona. Las rohanami. Di bagasan tingki on huboan hami dison dengke upa na mangupahon saluhutna na sinangkapan ni rohamuna. Pinta ni tangiangnami tu Amanta Debata na martua i. Aha na sininta ni rohamuna di na pajongjonghon rumah tangga i. Dohot on, dohononku do tu ho hela, dohot tu ho boru. Membentuk rumah tangga itu gampang. Tetapi sudah terbentuk rumah tangga itu, yang mau dijalani itu yang sulit. Ate Lilis ya. Di las ni rohanami i huboan hami son dengke upa, dengke simudur-udur, dengke tio, dengke sahat. Asa sisada-uduran ma ho borungku dohot ho hela. Tu dolok tu toruan mangalugahon rumah tanggamuna i, asa dapotan hamu di angka na uli, tarlumobi ma i di hagabeon di anak, hagabeon di boru tu joloan ni ari on. Dengke tio ma on, asa tio ma tahuonmuna padua. Mual tu joloan ni ari on, pasu-pasuon ni Tuhan na niula ni tanganmuna ate, hela dohot ho boru. Dengke sahat ma on, sahat ma saluhutna angka na taparsinta. Songon i ma sidohononnami di helangku dohot di borungku. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Gabe tulang. Marga Simanungkalit. Di bagasan tingki on tutu huboan hami do dengke simudur-udur, dengke tio, dengke sahat. I ma na marlas ni roha hita na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon nangkin anak dohot boru ni huria i. I ma anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Las rohanta sonang so haribu-ribuan hita di bagasan tingki on. Ro do hami mambuat dengke simudur-udur, dengke tio, dengke sahat mandapothon hamuna. Asa sisada-uduran ma antong hita raja ni amangboru. Paihut-ihuthon keluarga ni ianakkonta on, sisada tahi hita. Unang adong di hita angka. Datung dipatahan hamu hula-hulamuna, i ma hami Sianturi. I ma tutu. Jadi dison ro do hami bere na laho pasahathon marhite-hite naung dijalo hamuna pasu-pasu di jolo ni Tuhanta, pasu-pasu parsaripeon, na dua gabe sada do hamuna. Di saluhutna i bere, di hasadaon ni rohamuna i, ingkon do hamuna sada tu dolok tu toruan alai marhite-hite pasu-pasu ni Tuhanta. Bere, parrohahon hamuna jo hami, on ma tulangmu na sian Tigalingga. Atik holan ditanda hamu hami, pasingot hamu oma. Asa boi haduan dam denggan hita. Asa iuji-uji omak hamu mandapothon tulangna. Jadi i pe bere, marhite-hite ingkon simudur-mudur on, songon pandok ni situa-tua tutu dohononnami, asa udur ma haduan hamu tu dolok tu toruan di tangiangnami tulangmuna. I ma tutu tulang. Tulangmuna na adong sian Duri, sada tangiangnami, anggiat ma hamu na mambuka rumah tangga on gabe rumah tangga na denggan di jolo ni Tuhanta, tarlumobi ma di angka na tua-tua. Pos rohanami di simudur-mudur on, asa gabe keluarga na uli, keluarga denggan mabuan, asa las rohanta na berkeluarga. I ma na boi sihatahon nami tu hamu bere nami, horas, mauliate. Gabe ma jala. Pasahathon i ma di kinaotmu, di kunjung sanggiat ma, ma uang karyawanmu, mudao tu guru. Malu, malu ma ho tu guru, rapat. Ate, sada hita. Songon i ma na hupasahat, na muse tetap bete. Sidi ma ina sikopka bodo mulu harap untuk songon on pe. Na boi pasahat tulang tu ho. Idung, seguro ma pinasahat. Horas ma di hita. Huhatindangkon hami do denggan ni basam ale Jahowa Tuhannami. Ho marhite hatam na badia i, asa gabe diihoti hatami Tuhan. Pangoli dohot oroan, ai didok Ho do. Na di duri i do, songon. Oh iya, Banjarnahor, pasti. Alas sonate raja nami. Lumban Batu. Lumban Batu. Boru Simanungkalit, ndang adong na berperang. Boru Simanungkalit, molo dengke on, dengke sigotilon. Buat hamu kebijakan. Ndang ala ni godangna, ndang ala ni otikna. Dia masih mena ris. Marroha hita. Nami raja i. Nga boru Siburian. Situmeang. On ma jambarmu tulang, huhut ingkau dohot lompan na tabo raja nami. Gabe. Boru Banjarnahor. Banggaol. Gabe. Dia tu ho roha sia, di roha ini rohangku do ito. Matari ari bulan bintang na diginjang i, sipindangi ni barat tanah di rohangku, olat boru di ngolungku, o ito. Pargaulan. Renopa, o renopa, tahasia. tutu, Amang. Sai anggiat ma tutu dijalo daging dohot tondimuna saluhutna i. Manumpak na uli, manumpak na denggan ma tu joloan on. Di naung manjalo pasupasu pardongan saripe on ho, anakku dohot parumaen. Hami pe angka matua dohot bapatua, sude angka dongan sahuta nang angka. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, hidup turun koma. Katakan padanya, aku rindu. Puji sama kete, ise pataluhon si ganjang muse. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, hidup demi koma. Katakan padanya, aku rindu. I do. Buat. Baba sabatak ni tong. Partoru buat, parginjang no. Oh, abe, nga las rohamu. Mauliate ma, tiop. Bae tu kantung ma i. Boan ma, boan ma tu jabu. Bagi dua non. Olo, itu. Ni parhundul nami, baen damang ma jo musik tusi. Horas ma di hita. Horas ma tutu. Didok na tua-tua, jolo tinitip sanggar ninna baen huru-huruan. Jolo sinungkun marga asa binoto ma tangkas ni angka partuturan. Nuaeng pe di hamu haha ni parhundul nami, na manungkun ma hami anggi doli ni parhundulmuna, marga aha ma tulang ni hela nami on. Songon i ma songon sian hami, mauliate ma. Mauliate ma tung las situtu roha tulang ni hela nami on. Haha doli parhundul, didok na tua-tua, hot pe na jabu i, hot do i mardulang-dulang. Sian dia pe bere mangalap boru, tonggo i boru ni tulang. Ima tutu. Di bagasan tingki on, beremu naung mangalap borungku, boru Tabarat. Na gabe ma i, gabe boru Butarbutar. Raja ni haha doli parhundul. Dison hujalo hami do sinamot ni borunta i na godang i. Las ma rohanta. Tatangiangkon ma ianakkonta tu joloan ni ari on. Asa keluarga na berbahagia nasida. Keluarga yang akan takut sama Tuhan. Na tongtong i ma na jongjong di harajaon ni Debata mangalugahon keluargana i. Nang songon i raja ni pamoruonta marga Simanungkalit. Tatangiangkon ma nasida anggiat ditambai Tuhan angka pasupasu tu nasida. Boi dope baenonna tu angka ari na naeng ro, ro palashon rohanta horong ni hulahulana. Ima tutu. Hinorhon ni ma raja ni haha doli ni parhundul. Dison hujalo hami sinamot ni borunta i otik so sadia tung mansai las rohanami. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami songon sinamot ni borunta i raja ni haha doli di parhundul marga Butarbutar. Unang manarita badanmuna, unang manarita tondimuna, las ma rohamuna. Marsigomgoman ma hita. Sada rohanta paihutihut ianakkonta tu joloan ni ari on. Ima tutu. Asa dohononku ma songon na nidok ni na tuatua. Asa tintin na tinopa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami sinamot ni borunta i, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, angka doli. Ho ma mangalusi manang. Tutu i ma na manjalo pasupasu parbagason berenami, helamu, boru, borunta. Gabe. Aso songon na didok ma i ampara sidoli. Hot ma i na jabu i hot di bulangbulangna. Manang ise pe dialap bere i tong do boru ni tulangna. Jadi hami ma dison nuaeng Butarbutar. Huetong hami do borunta on boru Butarbutar. Bangin tubu ma hamu, manondur hami ma. Emma tutu. Alai dok ma jo sonari jo. Tu ho i do borungku. Tanda ma bapakmu, ndang holan marga Hutabarat be. Nga dok Butarbutar. Dokkon ma jo bapak. Ai ma, nama pala tulang ni berengku. Uma, sada do di Berandan, dari Berandan. Mauliate ma. Laos songon i do bang tu hita angka na marhahamaranggi. Nunga tajalo sinamot ni borunta i. Dangana ni godangna, manang dangana ni otikna. Anggo nidok ni hata tutu mandokkon godang ninna ndang sihataon, otik ninna ndang sipujion. Songon dia pe naung pinasahatmuna i ma sinamot ni borunta, nga las rohanami disi. Asa dokkon hata situtu ma dohonon nami, balikkon ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Ari ni hita na marampara sidoli, na marhulahula boru gabe, ala nunga tangkas sibesado hita masipaolooloan. Emma tutu, angka doli. Laos songon i ma tu ho ito. Apala ito niba i sonari, dohonon nami ma harompasan ni natuatua. Asa didok ni Purbatua ma inna dihadiangi jampala. Nang saur matua ma ho ibotongku tu joloan ni ari on, huhut ma ho dihadiangi angka pomparanmu.